Fawr iawn o amser ar ôl felly yn yr rhagbrawf yma yn yr adran agored I ddewis mis pethau eraill pwy fydd pencampwr Cymru. 19 o'r bechgyn yma mynd ymlaen i'r rownd gyn-derfynol a 6 wedyn i'r rownd derfynol. Steve Edmonds yma'n hyn sydd ar stondin rhif 1 ar 4 Adam Berry di'r bachgan yma. Adam Berry sydd ar y blaen. Adam Berry dangos y ffordd i'r Kiwis ar y funud ac i'r Cymru. Steve Edmonds y Kiwi di hwn fewn â fo am ei 6 oen. Ond dychwelyd at Adam Berry nawn ni ac yn cael bach o drafferth y fanyn. Faint tybed bydd hyn yn amharu ar y posibiliadau yma fo fydd yn dod I ben. Y gic neu ddwy yna yn golygu eiliadau o oedi iddo fo. Ond does o ddim oedi fan hyn wrth I fynd ar y tansail gyda Steve Edmonds. Wedyn ar 4 dyma ni nôl unwaith eto efo Adam Berry. Wel, dyma chi gneifio'r taclus ydy'r bachgen yma. Ie, Adam Berry wedi cael llwyddiant hwnadwy yn Lloegr yn y cystadlaethau. Mae'n cynrychioli Lloegr mewn sawl cystadleuaeth a dwi'n meddwl mai fo fydd yn mynd I Invercargill fel un o aelodau tîm Lloegr blwyddyn nesaf mis Chwefror. Fo sy'n troi gyntaf, dwi'n meddwl mai fo sy'n bella ymlaen. Anodd dal fyny efo'r lluniau yma, ond dwi'n meddwl mai fo sy'n ar y blaen bo Steve Edmonds yn mynd fel hwrnall ar stondin 1. Dwi ddim yn siŵr lle mae arni o ran safon, ond mae'n sicr yn gyflym. Osgofith o chydig am y sanau yma, fewn â fo. Ond o'n i'n teimlo, o'n i'n sylwi ar yr oen yna, mae mewn o dan y gesel yn ar ychydig o wlan wedi cael ei gadael ar ôl. Yw rych o wlan y fanna, faint fydd yna'n olygu o ran colli marciau tybed? Pwy awyr? Sylwi wch I ben o Steve Edmonds ar un yma, mae sgôr Cosby ail dorri fo'n uchel ofnadwy, felly falle bod o'n colli chydig oherwydd ei fod o'n trio mynd yn gyflym. Ond Adam Berry ar y llaw arall, mae sgôr o'n isel ofnadwy am o'n cnifio'n rhywyd. Dwi'n meddwl mai fo sy'n cael hwyl orau ni ar y funud. Yn gystal ag Oliver Rees fan hyn ar stondin 2 ac yn wir Aled Jones ar 5 pwnd wrth gwrs yn gneifio'r profiadol dros ben. Sbiwch ar pa mor llyfn mae o yn mynd trwy yr oen yna. Rownd yr ardal gymles na o gwmpas y boch a'r glist a'r gwddw. Steve Edmonds wedyn ydi hwn a nôl â ni at Aled Jones. Drychwch ar yr arddull yna. Un flic bach o'r fraich yn codi hwnna ac yn tynhau o'r croen mwyn caniatau yr trawiadau mawr hir na. Yr holl ffordd o un ochr i'r asgwrn cefn lawr i'r carn. Hwn yn ennill amser eithriadol. Ond Adam Berry a Steve Edmonds wedi gorffen efo'i gilydd. Y Kiwi ar 7 felly yn gorffen gyntaf yn y ragbrawf yma. Da iawn wir. Wel, dwi ddod lawr I gyfarfod â Emyr Jones, sydd yn is-gyfarwyddwr yr ardal Cefn Gwlad. Ydych chi? Da iawn, diolch. Croeso i'r ardal. Ia, tad. Wel, mae'n dywydd da I weld yr adran Cefn Gwlad yn dydi? Hyfryd. Gweld I ar ei gorau heddi. Mae'n hyfryd yma, yndi. Ydi. A da chi'n boeth yn y siwta? Jacket, y bach yn Swn I ddeud bod chi. Ydi. Mae'n boethach yr bechgyn yma I weithio, mae'n yndi. Wel, dwi'n gweld maen nhw weithgar iawn, maen nhw wrthi dipyn wan. Be sgynnon ni yma ydi gwrych, ia. Plygu grychoedd, na beth ni am dar ddangos yma. Dangos i'r bobl fel mae grychoedd yn cael eu plygu'n gywir. A mae'r ardal un o Bowys yn nodweddiadol iawn ac yn enwog am rychoedd teidi perffaith yn ydyn nhw. Wel ia, tad, un peth, fel mae pobl yn dreifio hyd y lonydd Cefn Gwlad yma, hyd o wlad I gyd, maen nhw'n gweld grychoedd ar bob ochr, a maen nhw'n meddwl, wel, falle mae hynna jyst yn tyfu'n naturiol, ond bedio ydy ogia fel hyn sydd wedi bod yn trin nhw dros y blynyddoedd. Mae'n sgil arbennig, a mae 'da ni 3 bachgen wedi bod yma 10 mlynedd ar 20 yn barod nawr yn ddangos y sgiliau yma. Maen nhw'n bwrw mlaen 'da ni, ond maen nhw'n dweud mae digon o bobl ifanc yn dal I ddysgu'r grefft. A mae'n cynyddu'r gwir y grefft y sgiliau yma. Maen nhw'n arddangos a maen nhw'n helpu pobl I ddysgu y sgiliau ac hefyd maen nhw'n gwneud cystadlaethau. So mae hwnna'n dda I gadw'r pethau I fynd yn ydy. Wel, yn debyg iawn I walio cerrig sych fel y dwi'n neud, wrth gwrs, gwneud wbath I arbad defaid denig, ac os gyda chi ardal lle mae grychoedd ma'n tyfu'n naturiol, wel, da chi'n mynd I blygu nhw'n dech? Os na'n ewch I rhywbeth ar y gwrichol, mae'n dyfu fyny fel llwyn mawr, ac chi'n gweld nhw gwmpas, a mae'r defyd yn mynd mewn wedyn, rhynt y brigen ydyn nhw. Ond wrth blygu nhw lawr fan yma, a gosod nhw'n isel ac yn dyn, mae'n dal wedyn, mae'n para. Yn y gwanwn wedyn, mae'n tyfu nôl. Chi'n methu wneud yn yr haf, pan bydd y tyfiant arno fe, da chi ddim bod bygu gwrtho. A mae'r adar yn y thi hefyd, so mae'n bwysig dim cyffwrdd ar cloddi yn yr amser ni. A un peth pwysig I atgoffa bobl adra ydy mae hwn yn lwyn ac yn wal o rhywbeth sydd yn tyfu yn dydi. Ydy, mae'n para yn ydy fe. Unwaith chi wedi wneud e. Cofiwch pan bydd lot fawr o ddefyd ar y ceie, mae biti fod eisiau ffens a chi atal nhw rhag mynd ato fe.
enwedig yn y blynyddoedd cynnar. Jyst iddo fe gael cyfle i dyfu a llanw, ynddo fe? Wel, wrth gwrs, am profiad i, enwedig efo sut mae grantiau wedi bod yn ddiweddar, ydy maen nhw'n hybu plannu gwrych o fewn ffens 2 fetr felly de. Cadw fe allan, coleg. A mae'r borfeidd ar ochr hefyd yn llawn bywyd gwyllt hefyd. Mae'n gwella'r bywyd gwyllt hefyd. Mae adar yn mynd i nythu yn rhain. A swbath, maen nhw'n rhoi corridor i fywyd gwyllt yn dydy. Of gwrs, mae bats yn licio hedfan ar ochr y grychoedd. Ie, ta. A dach chi'n un peth, dach chi'n meddwl oedd bod o'n grych am ben grych, ond mae yna ddipyn o grefft yn cael ei wneud hyn, does? Odyn. Maen nhw'n rhoi'r polion i fewn gyntaf wedi llifo, a wedyn maen nhw'n torri'r brigau. Dych chi'n mynd torri nhw ffwrdd i gyd, chi'n fod gadael rhyw drydydd rhan ar ôl, a wedyn gosod nhw ar ryw angl. Felly fod o dal yn fyw, felly? Bod o'n dal yn fyw, na beth yw bwysig. Ar y top wedyn, maen nhw'n plygu coi cill, heathering maen nhw'n galw yn Saesneg, fel plygu fe fewn. I gloio fe gilydd. Cloi e fewn, a mae'n edrych yn hyfryd yn ydy fe. Yndi tad, a un peth sy'n braf i fi yn enwedig gan bod fi'n walio, ydy y ffaith bod does na ddim, dachod, spirit level na tap mesur na'n byd yn cael ei ddefnyddio i wneud hein mond llygad felly. Bilwg hefyd ydy fe, reiser bilwg i dorri hwnna. Mae rhain defnyddio chainsaw wrth gwrs, mae'n help yma'n neud yn gyflymach yn ydy fe. Ond ar ôl plygu nhw fel un wedyn, mae rhaid chi dorri nhw a peiriannau fel arfer wedyn ydy fe, cadw nhw'n lawr, achos chi ddim am yr hein dyfu fyny'n hir yn dal wedyn, chwilnod i chi. Ddim yn ofnadw, mae rhain gadw nhw'n mynd fyny am 2 flynedd a wedyn torri nhw bob 2 flynedd. Dyna'r ffordd orau o gadw nhw'n deidi fel ni'n gweud, ynddo fe? Wel, un beth sy'n braf i fi wrsos yma ydy, dwi'n mynd wneud hyn byd mewn gwylio. Na beth yw e, chi'n mwynhau yma. Ynddo tad. Diolch yn fawr.